takto viek zverilo vedenie opery do rúk Michaela Taranta, ktorého diváci v Košiciach poznajú ako režiséra Jej pastorkyne. Druhá réžia v Košiciach prichádza len pár dní po tom, čo Tarant, ako šéf činohry a zároveň režisér, s obrovským úspechom uviedol v Moravskom divadle Olomouc Shakespeareovho Hamleta. To je asi hodně subjektivní. Myslím si, že divadlo je jako život, jako láska. A myslím si, že když někoho opravdu milujete, a pro mě to je důležité, abych toho autora miloval a měl ho rád, tak když někoho opravdu milujete, tak ho neznásilňujete. A dáváte to nejlepší ze sebe a z těch druhých, protože to je týmová práce. Nebude to realistické, pochopitelně. Divadlo musí působit jinými prostředky než realistickým napodobením skutečnosti, ale ta pravda je někde jinde, ta je někde uvnitř v divadelním obrazu. Na tom sicilském venkově hraje roli tradice, rituál, vendetta, krevní msta. Komedianti, to už je předměstská historie. Už jakoby začíná film, fotoaparáty, první automobily a první motorky, nevím, si, že tam budou nejvíště, ale je to už jiná prostě atmosféra, jiná doba, ale ty opery k sobě nádherně pasují. Maskány je vlastně něco jako Lorca, taková španělská, sicilská horká krev. A Leon Cavallo, to už je zase potom, řekl bych, Fellini, Piccolocita, malé městečko, barvy, touhy, sny. I hudebně ten Leon Cavallo jakoby se rozpíná, rozevírá, je to ještě bohatší, opulentnější. Výhoda je ta, že ty dvě opery jsou jednoaktové v podstatě, alebo jsou krátké, mají hodinu a 15 minut a mají velmi podobnou formu. Mají například 5 solistů, potom mají prvé dejstvo alebo prvú časť, potom je intermezzo, ktoré to akože delí a potom je druhá časť. Čo sa týka štýlu verizmu, je to veľmi náročný štýl, pretože každý tak, dá sa povedať, v inom tempu. To tak znie trošku zvláštne, ale tam sú obrovské agitické a dynamické kontrasty. Počas jedného taktu máte obrovské crescendo alebo zrýchlenie, acceleranda, fermaty. Všetko záleží od textu a ten verizmus je v tom zaujímavý, že tam vlastne ide o tie vere, akože tie práve emócie, a to není, že to je proste iný štýl, ako je Verdi, alebo ako je Čajkovský. To proste vyjadrenie je veľmi také realistické, by som povedal, že to hneď ide na tú vec, proste viete. Keď tam niekoho zabije, tak je tam timpán hneď a proste sa to, je to v pomerne krátkom čase vysvetlené, tam aj tie scény, čo sú. Niekedy máte na ľubostný duet, máte tam 20 minút, kde sa to za 2 minúty všetko odohrá a proste je to veľmi rýchlo, to ide. A tým je to aj také zaujímavé, že ten verizmus je tam veľmi vykreslený. A v obidvoch operách vlastne sú veľmi dramatické a je tam to napätie celý čas vlastne.